Clear Dabi Sport Club atumpen HSLC lapen HSSLC asar langki undu na tumaphan karcho ajai mek mate facilitation program ajai mek kedeng pon lason si aruni phaikre trok siarni lakhakre sir kem dhansri constituency ka parlo dal dili monsing timung arong committee holalong aninkan rangason thak thaksi Clear Dabi Sport Club atumpen chipatir pi ponsi HSLC lapen HSSLC asar langki undun bang kruhini aphaya tumaphan karcho ajai mek mati felicitation program ajai mek kedeng pon mai chepahem phupon Clear Dabi Sport Club amai phu jiten hanse kongchun bang rajen timung dun mai phu prodip rongphar dihin rimbang monsing timung pangrom chun bang welson timung lapen mankido sarkari gaon bora akehai Mohen Timong lapen bangso Clear Dabi Sport Club along klembang phubang phiatum sitami chitong don pen alira lon pidon lapen jumisen rongarlo inut thek reset abang pi sangpi hema bp alang lipen ke charli osomaratum bang krihini HSLC lapen HSSLC asar langki unduna tumaphan koson si aprang la ansusi angdeng kachepa undunji lapen Kupia sai si klem nang jima lahai huyalam than mom pen jumisen alam than pon lapen pining surihini ra ingkoi ra pho aningkan bang krihini HSLC lapen HSSLC asar langki undon ariso ejanga tumpenta kicharli boma porahut po ansi sung boima lahayalam chithan pon halapu Clear Dabi Sport Club atumpenta HSLC lapen HSSLC asar langki undon atumaphan file e pack lapen man kido karbi poho pen archopon lapen ningkapathi alam thanpon pen karcho ajai mek mate felicitation program ajai mek misen pen pachun pon news report public tv Karbi Anglong Punya proses pada itu merong long lam lah kasi proses tapi ni itu ay karcho saya klaim panang lama gila pula dia ada itu dalili havar document sentini ngayong long ada it has a bang chutunita do lapen metric Kepala abang yang kami do posi nilitum klapen kita nilitum parcho ji ningha mate pini method kita nilitum parcho ponje pasuden konda lapen pini acho pon utleng no la Tony mana indeng hini apartment ya it's abang sih bang tutum pasti kami acho pon long lo tapi mereka tiun pon abang film ini kami acho pon long lo ladak apa ke ladak nili tumarong long timung orang long ada mitra ke pas tapi HSS ke pasa abang sih bang tutum kami ongdung dopik nili tum bang kongkep apa tu sih sitame ini la person aja dia adang litum kemana student bang ya pas pembukaan kesemantan kaya offering sama kesemantan kaya sai hemasai buka ini kita menginterpret lah tapi lang itu mah apan kita main kemarche pon lah masih lah maka kita mengunde nanti yang kita sampai itu lang itu mah perban kita itu pon subsoget kita main itu ada sport apa himpan itu nanti ya sampai kapan dulu itu kita tentang aningkan dulu na bang so assigning tum Clear Dabi Sport Club hinban penting ton lasi kita tentang aningkan naman ke halang pure long abol tapos bako ka jene sining tum ton kok lo kasi ako achening kita tentang ningkan Suri ini yang kau ada kekantan apa mungkin cedeng pon sukan apa piningan kan target pon atau anang deng gitu nih pon telong loh terap gitu kan itu. Tangke nang Itu
lapulo je lang itum si ke Charlie pon ni konsen pulo bang te next ke bang lang uri tum kita mi lang itum along thek long pen lang itum along Charlie ko long pen ba lang itum than pen pulo te ala nom next alang itum pen abera tum ke Charlie tum kita mi do se alang itum kita mi tapos kon lang si nong nam mi ke long do alang itum kita mi जी nili ako kapachini ang tung ano lalo jela bottom thak thak taka charlie atum topic la si anso se la kapaprang atum bang kapaprang lo kapaprang atum bang ke alo kapakitum bang japon nang po lalo nilihin kan pili kung lang atum bang katini itum abang kela pulo je nilitum ko gabos ko klapahin dan ke chuningri duning tu je ada Karbi Anglong Famous Council along kita jadi tung hasame chuningri tu je militum dolulia hawar lake mangsing tumong arong lada ke nilitum kiduk kisung mate ke boyda daga tang se posi nilitum jo non la class 10 dan class 12 ki un atum ahem also mar ahem kita me adha ka bang ke lapuson no je lapuson na akabaran lapuson si do posi alang litum ka Charlie jia ning hang also marlo lasila panang deng stam ni indin lo amasi nilitum rong ko ni cherapji posi tamme nilitum se tamme sa kavien aga tang se masi nilitum kerap postame hang tu lagi thik ding long tamme se alang litum han pinisan rapten alang litum atang tamme aprang ang kapalibing kagiyatan alang itum ng cherap din sante Famous Council pa la si kaniri Japralangso tora sarthe auditorium hall arlo tiron chingrom amaya jaime kedeng pon teron langni teron kongkat teron milik chipu pepin pen teron tangti teron ning isi kengka misi chejor lonang puathe pn ponsi teron chingrom amai mati chi hek pen TCA sarupathar hawaramai pen teron chingrom ajaimek misen pendeng ponno lason si pini aru niphai kretroxi arni lakhaing koirahini sarupathar MAC constituency ka parlopon japralangso jutang aklam tora sarthe auditorium holalong teron chingrom amaya jaimek dengponno pini bangso teron chingrom amai along noren teron pen mai charipon lapen aduntu kensing teron ahin pensi aluhi pachini lapen maya thepi klardak pen than pachini ponno bangso teron chingrom ajai mek along aluhi sarpo aman pen TCA therapy amai donmai phu noren teron kongchunbang dhonesar teron rapchunbang kensing teron pen chenglok penang an man peng kido ke thekiding atum chetong dunsi maya long ardi pidonlo anparta TCA sarupathar hawaramai sitami sengponno laso arpu kiseng ponalong sonji teron maipu kongchunbang George teron pachithang chunbang muniram teron atum aphansi rat atum chedon sarpen TCA sarupathar hawaramai aphan arpu pekponno lapen bangso maya long jophapon aluhi sarpo atumpen teron hemtun isi kemisen akengkam kachijor thekji aphan chingki chethan chimom ponsi teron chingrom amai misen pen pachun ponno Bokajan penili tuma ferangke muhiram teron nangkelo berta news report public TV Karbi Anglong totang de aprang si nanglitum media bitung atum todapen nonan gerta nangkede bunthengapot aprang si nilitum teron chingrom tiripi meyahin pen nanglitum phan kurwang thunang pajerlo pini ladak nilitum teron chingrom tiripi amaya hin pen party patir piponsi surupothar teron chingrom hawaramaya apharman pini nilitum labangso mai sengponlo lasi labangso meilo meipu lapen kongchun bang pendang lok klembang pu tumpaning wai ponlo rat sekroi pet pen lasi nanglitum herangke athengno pini ladak non het jong surupothar
teron chingrom awarmai aparman kesengpon meipu lapen kongchun bang amen nilihin pen nang litum theng lu than pachini gang tung lake la loje meipu sonjit teron lapen kongchun bang mate general secretary George Serem alang litum bahani phan rat sekroi pet pen si pini labang sodak suru pothar teron chingrom hawarmai aparman alang litum han ingbai pondo non aprang si nilinang litum bhan klardak pen pachini kangtung lalo je chu kedam tang ningkan suri nira ingkoi rapli September achiklo dak September achiklo difu press club long nilitum mei padulo hula so ameilong karbing long det kali angtan ke do ateron atum phan chingrum pen nilitum isibet ke do pen nilitum kachini thekji mate kurjonang bong chichini thekji phan si nilitum hula sudhu akemang padusi hula dak nilitum rat ami pi ason judak difu club long dolo la det pen difu club long do det pen angko December chukedam tang 2004 aningkan December chiklo wolong komaji long hula dak nilitum TDP mai arpu chepek lo lapen la arpu chepek det pen angko nilitum nijang karbeng long dongkam mukam irrigation ai bilong nilitum hudak first executive ing do la si hula so first executive kangni along labang so amelong nitum isi cheparai lo je ingkoirat frog hawar mai mate teron chingrom hawar mai sengnang jipu ladak cheparai pen atengsi pini ladak sitame nilitum suru pothar teron chingrom hawar mai aphan pini sengpon lasi non nilitum pini pen ke sengtang hawar ingkoirat frog angbong pen pini ke hawar kri si sengpon tanglo teron chingrom hawar mai sengpon aprang sige nilitum nokhum throk matela nilitum kurjonang bong kaching hon thekji aphan mate manpeng kachipi thekji phan la so therapy en ponsi nilitum la teron chingrum therapy maita senglo athe nilitum teron det kali ilitum karbi kur photum ke kedo chihi exam nangli jungjung nanglitum methang apurial phan sitame nanglitum chichini ne topic la so athirpi nc nilitum teron chingrom mai therapy sitame nilitum senglo la pen nilitum la teron nong hu frog sitame kisung ke boy adhu nilitum kurjonang bo kosona bidi pen ka cherap si kisung pen nilitum chingrai thejima la so athipilo eson ke la pen eson pen bangke nangli non akai adhu ke hikhabida bu sitame nilitum kurjonang bong sitame kurjonang bong dedelo nanglitum ilitum teron kurphong bong sitame ilitum kisung ke boy adu sitame nangli lothek o sitame tangka maha kadure joini nanglitum akang tu yang dang lo chali dun thekedet la sona bang pu bang pido la det dali lo la pen nangli kesu ki une sitame lo nangli tangka kadure pen joini pena an ilitum karbi kurphong tum aprandam hai pen nilitum mathasi patir pi ponsi nilitum teron chingrum therapy maita senglo lasi khula sodhu laso teron chingrum mai therapy sengnai ku ka prang si bangke nilitum long bidisar lo ake hai rupsing teron MLA alangli sitame nilitum nokhum throk kurjonang bom chingrum pen kisung adhu osonsi bidisuri chipi pen kisung cepadok thekina laso athirpi NC nilitum teron chingrum therapy maita nang senglo lapen teron chingrum therapy my first executive amei kepado
ateng bensi pini sitame ladak nilitum suru pothar teron chigrom hawar mai aparman sitame nilitum mei sengpon nilitum teron chingrom tiripi maya hin penke karbeng longrat phanke laloje ilitum karbikur potum ke jongsi non nilitum la nokhum throk teron chingrum ason jongsi seng pote nanglitum sitame cheseng rep sikeme athe labangke jongsi ilitum jongsi cheseng rep lopote kisum ke boy du sitame ilitum kacherap je phandoi pik lapen kisum pen kachepa jogi phandoi Headmaster Wilson ka tharaphan ka transfer a jogra da tumning kang samse chepaklang. Lason si kupli constituency ka parlo lang parpan rong hangarong along kido Waitirang LP School ay Headmaster Wilson ka tharaphan ka transfer a jogra lapenki School Managing Committee student lapenki api apwa tumpen ning kang samse chepaklang. Lason si labang so school establish laki Chriser kebra trokner kebra trokaningkan lasuang bongta teacher ke mimia jog student pusitami bang photrokaphan ansi do chotitilo bonta surihinira inkoi rahini aningkan pen Headmaster Wilson kathar ke bang pen ke penang an chelarlo student pusitami non ke bang pharupho suselo lapen ke school ahem sitami misen humthom kimpon erlo ringki jonalang hai hui sitami non ke do erlo alang son lo ke than kemi osomara phan kang honpon theke ave pin lang pusi hadakra datum lapen ke student atum api apo atum pen ke labang so asar mate headmaster aphan ke nahok ta ponlong le dakamatsi padu thunangji pusi KCCM ke hai Dr. Tuliram ronghang lapen ke education EM ke hai Richard Tok bi aphanta chuning rilo pusi alang litum pen nang pachini don News Report Public TV Karbi Anglong Mage Waitirang LP English School tu. Kare kapar loge liya rat gongko rat school la. Dak rong haro school do bomodin dak rong haro rana rong dak tok biarong kerong apa ni school. Rong tak si bagus. Kasi nire kuya lama nge lalo. Holo di kecing aprang hud bangge lanikan hinya aprang bangge di school ala sarta jok ti lo ketan dek lo ama sisteme daban si asud bangge tum dapan khial de lo masi asata dua tan dek pinan lo mata richa dam pin lo sabang tu bangge kasi si piu sarbang lo sekolah lang lo mat harlong sara ben sirang piu sara mat sekolah lang lo pason lo ko sekolah lo son lo tahu itu lo betul sekolah itu lo alang li sekolah pereng lo amat dak lo than tu na kita ke mat tai itu yon bag du alang li ba sekolah pereng tu amat si itu mang ta bulok mute kita nang dile du pulon de sar Bisa naton teacher nang toy ning ki alang ni son ka thar ba sin nang toy mana polo milo masih la nikan ini dolang e parta la ana pi ong ke school da develop lo alang ni ki du ka jani school develop lo hem ta humni nang le lo ring nang le lo lang ni op karen saran da dikhai lo alang ni ka bo ya jani nang ki thot kama kha na humni me lam kama kha dan san bon thor ateng lo dang la ini develop na ke lang doni lo ne ke lo ne amati so sa ban bang kon su de lo kama kha ma ni kun ma nge ma prong wa sa te do lo ko ma nge lo ke den atman ta ma ni din do kan lo ke den guardian teman ta masini ri kun jang wa sa sa te kamarian di kon ta aku student na kom litu nanti thot la to sa ra phan ni tum ke kinang pu si pu karbeng long sem sa ra phan tan de chini ri par lo to sa ra phan ke ni tum ne kinang ve ku masih jar kita nambar ini tum mat kon
LP school lo laso di resmit Anangkok alam tige lapo hiloje kedam tang ahut 1986 laso school established lo halo sut kruasar dulu alang li ladak mensi retire pin lo la retire ria aku Nepali sar bang la Nepali sar tan misen lo laso sumar ta do he hoilo la pena ko la phanda pon tude Inga la pen ga abi pin nonti. Inga ko la kon tak singe mo pen alang ni presiden da pulo. Masih piu sar bang lo. Madang ni long bang lo. Gambra tu kali lo. Unit pangrum tonte pangrum nak ko. Alang lita pangrum lo ni lita pangrum lo pen aku presiden da pangrum lo. Matla pen alang li ciklu jong ni bagdo na than he. Pen permission lo la ta. Pen aku ko pia mitang nong je than tu lo je daka misena sar si bangku emat nang tum thang naning oi nang ni tu mida misen lo alang li Wilson kathar alang li tum 2022 ni finish ladak nai jon he pai ni nang jon rapel lo mi jing le alang li pen la kathar sa la pen la so alang li tum kon ne chapaduk lo nili tum dan cerap dun lo sumarang bat bom lo kang ni di macetang ke bom lo nili hin penta nili un ana bangai bori pidun lo je experience ni la heta ni jur ko bonai pidun lo mithang ading mithang le chelang andi nonte bang nang lang ti bang lo tu kensi tenon afit la non het jong la ke tumi de galam lo ko ton kopi kanon ne alang likhan aku dakensi transfer on tupu ko bang masin itu rat tu mangai manghuprong lo pen esensia tum ta manghuprong lo ko sumarum ta manghuprong lo masih konsil lo cari on bom alang lisar CM Dr. Tuliram Ronghang lapen education IM recharge stock di nali tum han nang tuning ridun lo je la pulo la so asar la Wilson kathar sar pan bang ke ladak non kan hini ke thom an ke paduna la pusin nang li tum han nang tuning ridun pule thot lo la bang so school ke doro lang parpan rong hangaro high school amen ke Baitarang LP school la bang so Anglong Kupi constituency mane dak Baitarang LP school long la than bang ap thak lo he mane nili tum bang ke ning oi thek tik lo la pen ke ning duk pik am mane la so sar ke bang pen usumar tum mane la an particular ke ban mane usumar tum han ke than ki mom la pen ke non ke ter ko bang abi pin lo school da ko an non develop ke ban mane usumar mana thek soilo ma ke non bang ke la so sar han mane ke thek la an ke tham thek asar phan jong si dak pen lang transfer ki jui pulote inke la hayo somar tum bang ke mane kino lap po mane la an ke tham thek la an ke tham ka bujai thek bang ke nili tum bang ke anu kapek bang ke hak da mun ipin lo mane la so sar han bang ke mutate dak pen transfer long le lo la bang nili tum hin bang pen jong sinyali tum malam pa school la puthama la lo mane la dak ke la school bang ke bon check la pen ke la dak teacher bang ke thamat di mat la so sar han transfer plot pulo tante bahini to lang la bahini asar han ta mane along kapek transfer plot nang ko mane dak ke tham se tham long le lo pen non la dak non la so sar non than bom ke lage het sar sar la so sar mane la an ke than ke mi pen nili tum ta mane along ka prek school da do o stami nili tum hapan da to indi la so sar han mane la an ining ki thi mane o somar phan ke than ka bujai la an ki thek aposi nili tum ta la an ning mane akha pen la dak sina chotoy dun lap nong en non tamtang ningkan ko an pen ya phit an magi student ave la school la pen school ta la an develop ave non la so sar wang lo pen ke so school la develop lo la pen ke osomar da opik lo bang pharo ti abad do ke osom lang parpan rong hang non la bang so la Wilson kathar English LP school la pen hala bang hini tum da bang bom tame la so sar abang eten nai chodo la
nang litum hanta tu anang ki rong ki bak ason da tek tek del lo ni dilam da tego e ama e sining ki oi ba lalu ni rong lo ni oi lu aprang pen litum hok dak ane tu na tum lu bahai ni sitan la ba ka li hen ni li ni bang che tong on de no sita ane tu ning kan an pen ni pining pen ai ning kan kep nen kan kret thom ni tu ko pu mala so prang ni litum duk pik lai sok dan ni hin lo huk pon an ji hul parting ban la cho van ni hempen bong et ji van pon la si puli da ji van ni si ani tu ni litum pa anaki duk ka su hin lo ve la te bok de ra lu lo chot pi ji har lung hin lo pa jun i mo ve la pa anaki duk ni li hema theng ji van pon la si ani tun ji ani tun nim ta ve bong rep si ani tun ni litum ji ho ang kar ve jang hot po chu thai ve lu tun thai ve lu ang ke non la so sar vang ang bong hin pali sar vang lu ha so sar tang rap kang o kasu nang nam pikang lo puleng nam pikang lo engke la so saram tamane nang pon pit dat de mang o bai tu o bai tu ni ke pin na pe tam nang put hodak pen transfer nang toy elu man ni ko som ma ni litum ta cirun set ni palia sar hanta non ke do har te mo kam pon ni ta angke kasu har lo puleng ri pikang elo barting haja dengan ni litum mening oi rui lo ciru dun set halak na pon pita arong ke la super na school bon cek long ke ni tumta pule phukok ta chum riek the de lo pulok jo pat dab school a ven te hempana chi lang ver thek bo ama vang ve dab de long ke ka su ha lo pule phukok nang mo pilak jo hum ri ngai putek thilun tumta so school lang ba vi lo sara vi pikai school si dir ke ki lo in hap cek lo dire thi lo ama ke ha ke van si dire thu lo sar pi san se vang long ke o ma lo dak ani tun tum pu nang li tum lo ma pu ka lang lo sar vang et tha pu la tum ba o nang li tum phole phu kok tang bo et pu ko son te ni li to pang bo be de dia ron ke sara ve thang a ve school a ve te ni li tum hem ji van et ta chong hu et pu det pu bo my school hem bi kang et long ke ni li tum lang ve rek khelo sar je thanan lo la so pen sara ki me nang van pi po pu person ka thar phan van lo la so pen ni li ni nga rong o lo ni li tum anta phule phu kok ni li tum me palia sar na pi kang hor mu ana ji hak bo lo ji hak an do loมาโซสารพันท่านโลลาลาตาสารมีปาลิสินายนำปีแกงโลสารปุจิท่านโลจาโลบามาราเวปินปุโลเรื่องอีหุจตาลิฮาลาตนางวันปิโลอารมณ์ฮับปัตตนนางโลไกปิโลมานิลิตุมแรงไม่โอโลนอนแบบมาจีฮอกโลโซสารพันยิงร้องโอโลจูโรโลกันหินอามันนางกิจจากตัวนางจากเป็นแรงฮัดดาวนางปอนพิโปเต้นางปอนพิโปเต้ปุตตาอับปัตวันปุปุลองแกนอนวันต้องเตะกุยองซีโซสารฮันนางปอนกิจแต่นี่ลิตุมก็ซ้อนหล่นยิงดุเดือดก็ซ้อนสีนิงจีรุต้องหล่นโซสารฮันนางเล็กตัวเต้กิทางกินนี่นี่ก็จากอันนี้ตุนเวกับแบบแม่แม่ซอยโลดักนี่การคลิปของพี่จะลุนลิตุมานี่ตุนฮะครัวสาริดูหัวเป็นอันนี้ตุนอันล้อมดูวินิลิตุมสจีนี่ไทยหล่อรุ่นนั้นแฮมบอนเจ็บปุจจดแล้วโซสาริแบบอาฮอกโลติบุลเฮโลเฮโนทัสหุอาเก่งของทอมเวดติบุลปุเกตจากไอสคูลเดลละสารเวอร์ซอนที่ยังเรียบแล้วสติบุลอาเก่งของทอมเวดบุปูอันโลไนปุกะสิตาน้อยล่างลิมิตทางที่ยังเป็นจูบอร์อีโลจัดโลเพียรอันแต่งรำอุ่นเพียรอันตะหลังไม่อุ่นหรือว่าแฮมฮิลโนสุมาร์แฮอ๋อสุมาร์สิปีนี้เราการมีสิกิทุนเอโลจีอาร์ติบูร์เนวิปิดอารุตายผมเทนนจับปีนี้ลิลองเวเดเป็นอันนี้ตุนฮอร์มูบางแกสาราริปิกังอันเนนนตัจับปีดูนางลิตุมหลังปอนหลังผู้ละเตนิลิจังของได้อยู่แบบอันนู้นละสิเมย์เป็นนางปอนพี่ลองเล่ละสิห้างซ่องผู้สิตานางลิตุมนี่ลิตุมไม่รองอ่ะสู้เพราะกี่ลูกมาจนยิงรีแกนางลิตุมพันโลแล้วเสียงซ่องสอดพันตาแล้วสอดลำนางปลาเลปิทะตุลิรัมพันล้อมพันละริจัสตอกปีพันนางลิตุมสอดลำนางปลาเลปิทะมาโอสมาร์เดลนิงเกอ้อยจอดิลุนนี่ลิตุมันแต่ไม่คือยังมันแต่อันนี้ก็มีกันที่รู้เส้นเลยสอดลำนางจีฮะมันนี่แกนปูอันซีจุนิงเกนจอดล้อเป็นดักอันนี้ตุนกับแบงเวกลุนี่ลิตุมเกแล้วสู้ซาเรื่องสิแบงเวกปุโรเตอสมาร์เกนมันก็จะมาทุนเลยปูหาเรื่องนั้นส่วนจากทักเวกอารมณ์นี้ลิตุมตะกัสวลุงตะแบงโบเอริปูซาราเวบุนเด็กโซเฮเมบอนเจ็กปูอันแกกุโมแม่เนี่ยซาร์แบงบุนเด็กกุมาแล้วกัสวลุงนายริปูได้ตัวแล้วนอนในกัสตะว่างเปียกอยู่สารพันนักปฏิรูปอ่ะพูดเรียกคุณนักบ้านดีสมาร์ทที่อารุณปิกนอร์ที่สอสกิลังอารุณเนี่ยนี่Hamren teron chingrum hawaramai kang nipot
lason si aruni phai kri trok si arni nijang Karbi Anglong hamren teron chingrom hawaramai kang nipon teron nok hum trokatum kai kita ning isi kengka misi kedopon third hepen kedo thepji aphan pini nijang Karbi Anglong hamren along teron chingrom mate kronjang chingrom hamren hawaramai atum chingwai chingsai amai kang nipon bangso mai charipon tonton teron ahin pensi mai charipon hamren constituency angkanga teron doan atum chitongsi mai misen me et pen pajut pon pusi nilitum public TV Karbi Anglong channel along bertanang pali news report public TV Karbi Anglong